Éloi sentit le poing s'écraser contre sa joue comme un marteau sur de la pierre tendre. Le goût du sang envahissant sa bouche avant même qu'il n'ait pu crier. Espèce de pédé! Hurle Julien en riant. Ses amis formant un cercle vicieux autour d'eux dans la cour de l'école de Lyon. Où les feuilles mortes d'automne collaient aux pavés humides comme des cicatrices oubliées. Et dans ce silence brisé seulement par les rires étouffés. Éloi comprit que l'enfance n'était plus un refuge. Mais une prison aux barreaux forgés de regards haineux. La pluie fine de Lyon tombait ce jour-là. Transformant les ruelles étroites du vieux Lyon en un labyrinthe miroitant. Où les traboules ces passages secrets entre les immeubles Renaissance semblaient murmurer des confidences aux passants pressés. Éloi avait 8 ans. Et déjà. Le monde lui pesait comme un manteau trop grand. Sa mère? Une couturière aux mains agiles qui réparait les ourlets des vis effilochées. Lui avait cousu un manteau bleu marine ce matin-là. En lui disant, porte-le fièrement. Mon trésor. Comme un drapeau. Mais fièrement? Comment? Quand les garçons de sa classe le regardaient comme s'il était une tache sur leur tableau noir? Julien. Avec ses cheveux blonds en bataille et son sourire carnassier. Était le roi incontesté de cette cour de récréation. Un petit tyran de 11 ans qui régnait par la peur et les poings. Fils d'un boulanger du quartier Saint-Jean. Julien sentait déjà l'odeur du pain chaud qui collait à sa peau. Une fragrance innocente qui contrastait avec la violence qu'il déversait. Ce fut lors d'une récréation ordinaire. Sous le ciel plombé de la région Auvergne-Rhône-Alpes. Que tout bascula. Les enfants jouaient au ballon dans la cour pavée. Les cris fusant comme des éclats de verre. Éloi. Plus frêle que les autres, préférait s'asseoir sur un banc. Un livre de contes sur les genoux ou des histoires de chevaliers bretons qui combattaient des dragons. Des mondes où l'honneur n'était pas synonyme de brutalité. Il avait surpris Julien en train de l'observer. Et quand leurs regards s'étaient croisés, quelque chose d'indéfinissable avait flotté dans l'air. Une étincelle que Julien avait étouffée dans un éclat de rage. Qu'est-ce que tu mates? Le tapette, avait-il lancé. Et le cercle s'était formé. Les coups étaient venus vite, un genou dans le ventre. Une gifle qui avait fait voler son livre dans une flaque. Éloi n'avait pas pleuré au pas devant eux. Il avait serré les dents, goûtant le sel de ses larmes intérieures. Et s'était relevé en titubant. Le manteau bleu taché de boue. Les jours suivants furent un calvaire silencieux. À la maison. Rue du Bœuf. Où les façades ocres des immeubles du XVIe siècle abritaient des ateliers d'artisans. Sa mère remarqua les bleus. Qui t'a fait ça? Éloi, demanda-t-elle en posant sa tasse de café au lait sur la table en bois patiné. Le parfum du croissant frais se mêlant à l'humidité ambiante. Il haussa les épaules. Inventant une chute dans les escaliers de la basilique de Fourvière. Dominant la ville comme un gardien bienveillant. Son père. Un employé de banque aux moustaches impeccables. Fronça les sourcils mais n'insista pas, les hommes de cette génération lyonnaise. Imprégnés de la fierté rugbystique du Stade français. Préféraient les silences aux aveux. Éloi apprit vite à se fondre dans les ombres, il évitait les récréations. Se réfugiant dans la bibliothèque scolaire où les volumes reliés sentaient la poussière et les secrets. Là, il dévorait des romans de Proust. Ces pages où les souvenirs d'enfance se tissaient comme des fils d'araignée. Délicats et piégeux. Mais Julien ne lâchait pas prise. Les moqueries devinrent rituelles, un pédale glissé dans un murmure lors des cours de catéchisme. Où le prêtre parlait d'amour divin avec une douceur qui contrastait avec la haine terrestre. Éloi. Qui sentait déjà en lui une inclination secrète, ses regards volés aux garçons plus âgés dans les vestiaires du club de natation se replia sur lui-même comme une huître. Il imaginait des mondes parallèles. Des villages provençaux où les lavandes ondulaient sous le Mistral sans jugement. Ou des cafés parisiens où l'on pouvait être soi sans masque. Pourtant,
Lyon était sa prison dorée, les bouchons lyonnais. Avec leur quenelle de brochet nageant dans une sauce à la crème. Lui rappelait les dimanches familiaux. Ces repas où la tablée riait autour d'une andouillette grillée. Ignorant les tourments de l'enfant assis à l'extrémité. Un soir d'hiver. Alors que la Saône charriait des glaçons éphémères sous les arches du pont Bonaparte. Éloi rentra plus tard que d'habitude. Julien l'avait coincé après l'école. Dans une traboule obscure. Et l'avait poussé contre un mur moussu. Admets-le. T'es une fiotte, avait-il sifflé. Son souffle chaud comme une menace. Éloi avait nié. La voix tremblante. Mais au fond de lui. Une vérité naissait. Fragile comme une pousse sous la neige. Ce soir-là. Il pleura dans son lit. Sous les toits en tuiles canal où le vent chantait des berceuses cruelles. Sa mère entra. Portant un bol de soupe à l'oignon gratiné. Le fromage fondu formant une croûte dorée. Parle-moi. Mon cœur, murmura-t-elle en caressant ses cheveux. Et pour la première fois. Il murmura, il me déteste parce que je suis. Différent. Elle le serra contre elle. Sans question. Seulement l'odeur rassurante de son savon à la lavande de Grasse. Les années passèrent comme les saisons lyonnaises, printemps fleuri des cerisiers le long de la Rhône. Été étouffant des guinguettes où l'on dansait la valse sous les guirlandes lumineuses. Automne des vendanges dans les coteaux du Beaujolais. Hiver des marchés de Noël où les vins chauds fumants masquaient les frissons intérieurs. Éloi grandit. Passant de l'école primaire au lycée du quartier Guillotière. Où les tramways électriques filaient comme des veines de lumière dans la nuit. Julien avait quitté la ville pour un internat à Annecy. Mais son ombre persistait, les rumeurs. Les regards en coin. Les graffitis effacés à la hâte sur les murs des toilettes Éloi la PD. Il se réfugia dans l'art, des croquis au crayon des cathédrales gothiques. Des poèmes inspirés de Verlaine. Où l'amour était un feu interdit. À 16 ans. Il embrassa un garçon pour la première fois. Dans les coulisses d'une pièce de théâtre scolaire, un baiser volé. Sucré comme une tarte aux pralines roses. Mais teinté de peur. Sa famille. Imprégnée de la tradition catholique lyonnaise. Luttait avec ses propres démons. Son père. Lors d'un dîner de Pâques où l'agneau rôti trônait sur la table. Avoua un jour, l'amour est sacré. Fiston. Peu importe la forme. Mais les mots étaient lourds. Comme les cloches de Saint-Jean sonnant midi. Éloi décida de partir, Paris l'appelait. Cette ville lumière où les cœurs battus pouvaient se réparer sous les arcades des boulevards Haussmann. À 18 ans. Il emballa ses rêves dans une valise cabossée et monta dans le TGV. Le paysage défilant comme un film en accéléré, les vignes du Mâconnais. Puis les banlieues grises cédant à l'éclat de la tour Eiffel. Paris l'accueillit avec sa frénésie bienveillante. Il s'installa dans un petit appartement à Montmartre. Sous les toits du Sacré-Cœur. Où les artistes de jadis hantaient encore les ruelles pavées. Le quartier était un kaléidoscope, les cafés enfumés de la place du Tertre. Où les portraitistes croquaient les touristes pour quelques euros. Les odeurs de crêpes au Nutella se mêlant au parfum des roses du jardin des artistes. Éloi trouva un emploi dans une librairie indépendante. Les pages oubliées. Niché rue des Saules. Entouré de vignes miraculeuses produisant un vin âpre et généreux. Il rangeait les volumes jaunis de Gide et de Yourcenar. Ces auteurs qui parlaient d'amour proscrit avec une élégance française intemporelle. Les clients. Une mosaïque de Parisiens excentriques, un vieux galeriste aux lunettes rondes. Une professeure de littérature au foulard Hermès lui offrait des conversations comme des présents. Pourtant, les cicatrices de Lyon saignaient encore. Les nuits. Il arpentait les berges de la Seine. Observant les bouquinistes sous les platanes centenaires.
leurs étals débordant de trésors jaunis. Ils fréquentaient les bars gays du Marais. Comme le Cox Bar où les rires fusaient autour de cocktails au gin fizz. Mais chaque flirt était teinté de méfiance. Un écho du point de Julien. Un soir d'automne. Lors de la fête des vendanges de Montmartre. Où les chars fleuris défilaient au son d'accordéon musette. Il rencontra un homme. Mais ce fut éphémère. Comme un feu d'artifice, des baisers passionnés sous les guirlandes. Puis un silence radio. Éloi apprit la résilience dans ses échecs. Cultivant un jardin secret sur son balcon aux des herbes de Provence qu'il infusait dans des tisanes au miel. Rappel d'un sud qu'il n'avait connu qu'en livre. Le destin. Ce farceur parisien frappa à sa porte un matin de printemps. La librairie bourdonnait, un client commandait un exemplaire rare de Les Chants de Maldoror. Son accent chantant trahissant des origines provinciales. Éloi leva les yeux et sentit son cœur s'emballer. L'homme avait des yeux verts comme les prairies du Luberon. Des cheveux noirs ondulés. Et un sourire qui illuminait la pièce comme un rayon filtrant à travers les volets en bois. « Bonjour. Je m'appelle Adrien, dit-il en tendant la main. Sa paume chaude et calleuse un artisan. Sans doute. Éloi bafouilla son nom. Sentant une étincelle familière. Mais sans la peur d'antan. Adrien était graphiste freelance. Originaire de Saint-Rémy-de-Provence. Ce village où Van Gogh avait peint ses tournesols tourmentés sous un ciel provençal impitoyable. Leurs conversations commencèrent innocemment, autour d'un café crème à la terrasse du La Maison Rose. Ce bistrot légendaire où Picasso avait croqué des modèles aux yeux langoureux. Adrien parlait de son enfance dans les Alpilles. Ces collines rocailleuses où l'on cueillait des olives noires pour l'huile d'olive AOP. Et où les marchés du samedi offraient des calissons d'Aix-en-Provence. Ces bonbons en forme de losange saupoudrés de sucre glace. Éloi. À son tour, évoquait Lyon en touche légère. Omettant les ombres. Adrien avait une douceur désarmante, il écoutait. Les yeux plissés. Comme s'il sculptait chaque mot dans l'argile de son attention. Un soir, après une exposition au musée d'Orsay, ces nus masculins de Courbet qui défiaient les conventions où ils marchèrent le long de la Seine. Les lumières des péniches dansant sur l'eau comme des promesses. Adrien effleura la main d'Éloi. Et ce fut comme si le monde s'arrêtait, un baiser sous le pont des Arts. Où les cadenas d'amour passaient teintés doucement. Leur romance s'épanouit comme une vigne en Beaujolais, lente, enracinée, gorgée de soleil. Adrien emménagea chez Éloi, transformant l'appartement en atelier improvisé. Ses esquisses de paysages provençaux couvrant les murs blanchis à la chaux. Ils cuisinaient ensemble, une ratatouille mijotée avec des tomates du marché de Suresnes. Des aubergines luisantes et des herbes fraîches. Arrosées d'un Côte-du-Rhône corsé. Les nuits étaient un sanctuaire, enlacés sous les draps en lin. Écoutant le ronron des chats errants de Montmartre. Adrien murmurait des poèmes de Rimbaud. Sa voix grave comme le Mistral balayant les champs de lavande. Éloi se surprit à guérir, les cauchemars de Julien s'estompaient. Remplacés par des rêves de fuite à deux. Vers les calanques de Cassis où la mer turquoise léchait les falaises calcaires. Mais le passé, comme un vin trop vieux, refaisait surface avec amertume. Un week-end. Adrien proposa une escapade à Chalon-sur-Saône. Sa ville natale en Bourgogne. Pour les vendanges. Éloi accepta. Curieux de plonger dans l'univers de son amant. Le train filait à travers les champs dorés. Les vignes alourdies de raisins noirs pinot. À l'arrivée. La maison familiale d'Adrien était un manoir bourguignon aux volets verts. Entouré de clos-clos. Ses murs en pierre protégeant les ceps centenaires. L'air embaumait le mou fermenté. Et les repas étaient des symphonies, escargots de Bourgogne au beurre persillé.
Coq au vin rouge ou la viande fondée comme une caresse. La mère d'Adrien. Une femme aux cheveux grisonnants noués en chignon provençal. Les accueillit avec des bises sonores et des fromages de chèvre frais de la ferme voisine. Ce fut lors d'un dîner familial, sous les poutres apparentes de la salle à manger, que le couperet tomba. La porte s'ouvrit sur un homme massif, aux épaules larges et au regard dur Julien. Plus âgé. Les cheveux rasés en brosse. Une cicatrice barrant sa joue gauche. Fruit d'un accident de moto dans les routes sinueuses de la Drôme. Frangin, s'exclama Adrien en se levant pour l'étreindre, ignorant le voile de glace qui descendit sur le visage d'Éloi. Julien, désormais 30 ans, était revenu pour les vendanges, aidant au domaine familial qu'il gérait d'une main de fer. Ses yeux se posèrent sur Éloi, et un éclair de reconnaissance traversa son visage, vite masqué par un sourire forcé. Tiens, un ami d'Adrien. Ravi de te rencontrer. La soirée devint un supplice. Autour de la table, où trônait un jambon persillé et des escaroles au lard, Julien racontait ses exploits, vigneron prospère, père d'un enfant ou une façade hétérosexuelle qui puait le mensonge. Éloi, le cœur battant comme un tambour de carnaval, feignit l'indifférence. Mais intérieurement, les souvenirs affluaient, les poings, les rires, la boue sur son manteau bleu. Adrien, inconscient, posait une main possessive sur la cuisse d'Éloi sous la nappe, ignorant la tempête qui couvait. Plus tard, seul dans la chambre d'amis aux tapisseries fanées, Éloi vomit dans le lavabo en porcelaine ébréchée, le goût acide rappelant le sang d'autrefois. Le lendemain, lors de la cueillette dans les vignes, sous un soleil impitoyable qui faisait miroiter les feuilles, Julien la tira à l'écart, derrière un mur de pierre couvert de lierre. Je t'ai reconnu. La tapette, murmura-t-il. Son haleine chargée de marques de Bourgogne. T'as pas changé. Toujours à ramper au pied des mecs. Éloi, le sécateur tremblant dans la main, sentit la rage monter comme une vague. Et toi? Toujours à frapper ce que tu crains, répliqua-t-il. La voix ferme pour la première fois. Julien ricana. Mais ses yeux trahissaient une fêlure, la culpabilité d'un homme qui avait fui ses propres démons en les projetant sur les autres. Il avoua. Dans un souffle, j'étais paumé. Gamin. Mon père. Il me battait si je montrais la moindre faiblesse. Une confession arrachée. Comme un pépin de raisin récalcitrant. Éloi rentra à Paris seul, prétextant un travail urgent. Le TGV filait. Mais son esprit stagnait dans les vignes bourguignonnes. Adrien le rejoignit 2 jours plus tard, les valises sous les yeux, suppliant des explications. Dans l'appartement de Montmartre, face à la basilique blanche dominant la ville comme un phare, Éloi déversa tout, les coups, les moqueries, l'ombre de Julien sur son enfance volée. Adrien pâlit, son monde s'effondrant comme un château de sable sous la marée. Mon frère? Ce salaud, murmura-t-il, les poings serrés. La nuit fut un océan de larmes, Éloi hurlant sa douleur. Adrien le berçant comme un enfant. Leurs corps entrelacés dans une danse de pardon et de deuil. Je ne savais pas, sanglotait Adrien. Il m'a toujours protégé. Ce monstre. Le conflit s'envenima. Adrien confronta Julien par téléphone. Des cris traversant les lignes comme des éclairs. Julien, ivre de vin nouveau, nia d'abord. Puis explosa, c'était rien. Des gamineries.
Mais Adrien coupa les ponts, choisissant l'amour naissant sur le sang partagé. Éloi, pourtant, sentait le poison du passé s'infiltrer, chaque regard d'Adrien lui rappelait les yeux de Julien. Chaque caresse une ombre de violence. Les disputes éclatèrent. Comment peux-tu me toucher sans voir son fantôme, accusait Éloi lors d'un dîner raté, où la blanquette de veau refroidissait intacte. Adrien, déchiré, errait les nuits dans les rues de Belleville, buvant des demi au zinc des bistrots arabes, écoutant des airs de rail mélancoliques. Le chaos trao survint un soir d'hiver, lors d'une tempête qui flagellait Paris de pluie et de vent, transformant les Champs-Élysées en un fleuve tumultueux. Julien débarqua sans prévenir, le visage ravagé par l'alcool et le remords, frappant à la porte de Montmartre comme un damné. Faut qu'on parle, grogna-t-il, trempé jusqu'aux os. Adrien, les yeux rougis, le fit entrer malgré les protestations d'Éloi. La confrontation fut un ouragan, mots comme des coups. Vérité nue sous la lumière crue d'une lampe à abat-jour frangée. Julien s'effondra, avouant ses propres luttes ou une vie de mensonges. Un mariage factice. Une bisexualité refoulée sous les rires forcés des dîners bourguignons. J'ai haï en toi ce que je haïssais en moi, murmura-t-il, les larmes creusant des sillons sur ses joues burinées. Éloi, le cœur en lambeaux, choisit le pardon non par faiblesse, mais par force, une libération. Comme trancher les liens d'une vigne trop serrée. Va. Et vis libre, dit-il simplement. Sa voix un fil de soie dans la tourmente. Julien partit au lever du jour. Silhouette voûtée descendant les escaliers en colimaçon. Vers un sud qui l'attendait peut-être pour renaître. Adrien et Éloi, épuisés, s'étreignirent sur le balcon, regardant l'aube teinter le dôme du Sacré-Cœur de rose. Leur amour, forgé dans le feu, émergea plus pur, des voyages à Aix-en-Provence, où ils erraient dans les fontaines de la cour Mirabeau, buvant du pastis anisé sous les platanes séculaires, des nuits à Lyon-sur-Mer. Ce hameau imaginaire où la mer normande murmurait des absolutions. Dans cette danse finale de la vie, Éloi apprit que la liberté n'est pas l'absence de chaînes, mais le courage de les briser. Adrien, son encre, son soleil provençal, lui offrit un collier en argent martelé, gravé d'un vers de Baudelaire, aimé après. Car l'amour est éternel. Et sous les étoiles de France, pays de révolution et de passion contenue, ils marchèrent main dans la main, laissant derrière eux les bourreaux pour embrasser les âmes affranchies. La compassion, cette fleur rare, fleurit dans leur cœur, non pas en oubliant, mais en transcendant, affirmant que l'identité, fragile comme un pétale de lavande, est le plus beau des étendards.